Ҭагалантәи асессиа аҩбатәи аилатәараҿы адепутатцәа ирыхәаԥшит 16 зҵаара. Ашәахтә ақәҵаратә система азакәан апроект ахәаԥшырц азы ирыдгалан апарламент аилатәараҿы. Абиуџьеттә кредиттә еиҿкаарақәа афинансқәеи рзы аилак ахантәаҩы Беслан Ҳалуашь иҳәеит ари азакәан апроект абизнесуаа рзы ишыцхыраагӡо. Актәи аԥхьараҿы ианҳадаҳкыла ашьҭахь акырынтә аилатәарақәа мҩаԥаагеит, агәаанагарақәа еилаҳкааит, ҳрыҿцәажәеит абизнес знапы алаку, иҟоу аихьӡарақәеи аиҵахарақәеи ҳәа азгәеиҭеит иара. Азакәан Аԥсни Урыстәылеи рзакәанԥҵара агармонизациа апрограмма иаҵанакуеит. Ҳусура аҳәаақәа ирҭагӡаны ишьақәыргылан атаблица ашәахтә ашәаразы. Иахьа абизнес знапы алаку ауаҩы ихәаҽра акәӡам хықәкыс иҳамоу, уи ирманшәалароуп, иҳәеит Беслан Ҳалуашь. Акомитет аилацәажәарақәа рҿы, нас, агәаанагарас иҟаз рызегьы ҳарзыӡырҩт, еилаҳкааит, убарҭ агәаанагарақәа рызегьы еидкыланы, алкаа ҟаҵаны еиқәҳаршәеит адкылара азыҳәан атаблица. Атаблица иҳәо убриоуп, иааркьаҿны ҳазнеиуазар, ҳара иҳадгылаз азакәан апроект аҿы иарбан 20 миллион рҟынӡа зырҳауа абизнесуаа 6%-к рҟынӡа, нас, ашәахтә рықәзарц, 25 миллион зырҳауа 8%-к рҟынтә ашәах рықәзарц, убриуа апроект ҳаман. Ҳарҭ акомитет аизараҿы, нас, шәара шәлагалақәа ирыбзоураны атаблица аҿы ишьақәҳарӷәӷәеит, акомитет аҿы ишьақәҳарӷәӷәеит, 40 миллион рҟынӡа изырҳауа ауаа 6%-к рҟынӡа ашәахтә ыҟазарц зегьы шәақәшаҳаҭхеит, ҳаизҿакны, убри, нас, аус шәадгылт, ҳадгылт зегьы, убригьы атаблица аԥсахрақәа ари азакәан аҿы иҟоу атаблицаҿы иарбоуп. Нас даҽа зҵаарак ыҟан, абри азакәан ианалаго, аусура ианалаго иҳадаҳкылар, агьи иҷыдоу ашәахтә спецналог ҳазышьҭоу азакәан убри аԥыхзарц ҳәа, нас азакәан апроект ианын. Ҳара ҳахеилацәажәаз ус иҳаӡбит, зны абри азакәан аусура иалагар, аусушьа ҳбап, убри, нас аус шадыруло, абизнесуаа шазныҟәогьы рызегьы еилкааны, абри иҷыдоу азакәан ҳзышьҭоу, убри аԥыхра макьана ҳаангыларц, нас абри апатент система иҷыдоу азакәани, нас еидызкыло азакәан, абри имаҷӡоу абизнес знапы алаку ауаа рзыҳәан убарҭ ирзыманшәало азакәан, нас апроект аиқәыршәара ҳалагоит ҳәа убасҟангьы еибаҳҳәеит. Иара убасгьы азакәанԥҵаҩцәа азҵаауан ари атаблица бзоурала иаланагало ашәахтә ахьынӡанаӡо. Ашәахтәқәа еизгақәеи рминистр Михаил Габелиа иҳәеит ари азакәан адгылара шарҭо. Адепутатцәа зегьы еицҿакны аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Жәлар реизара адепутатцәа амшхәаԥштәаҿы ирзықәгылаз аҩбатәи азҵаара ахәаԥшра иалагаанӡа Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәба иҳәеит, аҵыхәтәантәи аамҭазы Урыстәыла аганахьала ацәажәарақәа шырацәахаз. Ҳара Жәлар реизара ҳусура аартуп, Урыстәыла иаҿагылоу аӡәгьы ҳаҟам, еснагь ҳауаажәлар ринтересқәа рыхьчара ҳашьҭоуп, иҳәеит иара. По программе гармонизации в седьмом созыве парламента, вне зависимости от политических воззрений и так далее, было принято 24 закона и соглашения в окончательном чтении. Сегодня, соответственно, только что был принят 25-й, поэтому просим не политизировать, парламент работает, всё идёт своим чередом, мы не можем, закрыв глаза, всё бегом принимать, мы должны разбираться в некоторых вопросах. Я думаю, что динамика у нас правильная, поэтому просим излишне не политизировать как внутри нашего общества, как внутри, значит, внутриполитического нашего процесса, так и некоторых наших партнёров из Российской Федерации. Мы верны союзническому долгу, верны нашим взаимоотношениям. Адепутатцәа рыбжьара акыраамҭатәи ацәажәарақәа зхылҿиааз ракәхеит аекономикатә усқәа рзы аӡбарҭатәи арбитражтәи аӡбамҭақәа рзы Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыра бжьаратә еиқәшаҳаҭра аратификациа зура. Жәлар реизараҿы атәыла ахада еснагьтәи ихаҭарнак Баҭал Аиба азакәанԥҵаҩцәа дырзаԥхьеит аиқәшаҳаҭра ахықәкы. Адепутатцәа ирҳәон ари аиқәшаҳаҭра ҩышықәса инарзынаԥшуа рнапаҿы ишыҟоу, ашәарҭадара иҭазыргыло акгьы шамам, абизнесуаа рзинқәа ахьчара ада. Ари адокумент аусура ианаларгаха, Аԥсны аинвестициа алазгаларц зҭаху бизнесуаа рацәахоит, иҳәеит Баҭал Аиба. Адепутатцәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа зегьы рҭакқәа ҟаҵан. Арбитражтә ӡбарҭа аиҳабы Фатима Кәыҵниа хәҭа-хәҭала дырзааҭгылеит ари аратификациа ззырураны иҟоу адокумент. Иахьа ицәырҵуа зҵаарақәа ыҟоуп, аха азакәан аусура иалагаанӡа абас иҟалоит ҳәа аҳәара азин ҳамаӡам. Иара иаҳҭаху азакәаноуп, лҳәеит лара. Акыраамҭатәи ацәажәарақәа рышьҭахь адепутатцәа рыбжеиҳараҩык ақәшаҳаҭны аиқәшаҳаҭра аратификациа азуын. Ари кыр ҵуеит аамҭа иалацәажәоижьҭеи, иагыз, иабзаз, иаҳҭахызма Аԥсны, иаҭахума, иаҭахымума, абри зегьы парламент иҭнаҵаазар акәхап, убри азыҳәан иахьа даара аицәажәара ӷәӷәа ыҟан, даара обсуждение ӷәӷәа ҟарҵеит. Азҵаарақәа рацәаны ирыман адепутатцәа. Сара сгәы иаанаго, абри аиқәшаҳаҭра изызку, аиқәшаҳаҭра зызку абизнес уаа роуп, аекономикатә еизыҟазаашьақәа, абарҭ аизыҟазаашьақәа аимак-аиҿак анроулак, аӡбарҭахь ихьаԥшуа, амал знапы алаку ауаа, мамзаргьы хаҭала бизнес ҟазҵо ауаа, аӡбара арбитражтә ӡбарҭа Аԥсны, арбитражтә ӡбарҭа Урыстәыла ирыднакылоит ақәҵара, реимак-реиҿак акәаԥ ргыланы ианыҟарҵалак, абри аҩыза ақәҵара азакәантә мчра анаиоулак, ҳәарада, иарбанзаалакгьы аӡбарҭа иаднакыло ақәҵара уи инагӡатәуп. Избанзар, ҵак амаӡам аӡбара иаднакылаз ақәҵара наумыгӡозар. Убри ауп изызку иара аӡбарагьы. Убри азыҳәан иахьатәи ақәҵара ирыдыркылаз аратификациа азыруит. Ишахәаԥшуа абри аусқәа, арбитражтә ӡбарҭа Аԥсны шахәаԥшуа, уи ҳарбитражтә процессуалтә кодекс аҟны ишьақәырӷәӷәаны ианын, аха аус ауӡомызт иахьанӡа. Урыстәылатәигьы ашәҟәқәа иаҳзаақәоз ыҟан, ирыдыркылаз ақәҵара азхаҳҵарц, Аԥсны иазханаҵарц, нас, аха абри алшара ҟаӡамызт, избан акәзар, азакәан ус аҳәоит, аиқәшаҳаҭра аратификациа ҟауҵаанӡа иҟалом ҳәа. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент аҳәынҭқарра азинтә политиказы аилак адепутатцәа ирыднагалеит Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иалхрақәа аконституциатә закәан рзы азакәан апроект аиҭакрақәа алагалара. Адепутат Алмас Акаба иколлегацәа ирзеиҭеиҳәеит ацентртә алхратә комиссиа аҟынтәи шакәу аԥшьгара шаауа. Иҳәеит атехникатә уадаҩрақәа шыҟоу, аха актәи аԥхьараҿы ианрыдыркылалак ашьҭахь урҭ ахәҭақәа зегьы ишрыхәаԥшхо. Дара рыпрактикаҿы ицәырҵуаз еиуеиԥшым апроблемақәа рҟынтәи аҳәара ҟарҵеит, иара иахьа абри Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхрахьы еиуеиԥшым аԥсахрақәа алагаралазы. Убри аҟнытә ари имҩаԥган, инарҭбааны акомитет, уи акомитет аҿы арҭ азҵаарақәа инарҭбаан ҳарзааит, аҭакқәа иахьынӡаҳалшоз иааҳҵеит, иара алхратә комиссиа ахаҭарнакцәа акомитет аҿы рхы аладырхәит, аҳәара ҟасҵоит актәи аԥхьараҿы ари азакәан ҳадаҳкыларц, егьи иҟоуп иҵегь атехникатә проблемақәа иҳазцәырҵыз, аха актәи аԥхьареи аҩбатәи аԥхьареи рыбжьара уи азакәан аԥсахрақәа алаҳгаларц. Асессиа аилатәараҿы иқәгылаз азҵаарақәа зегьы ирыхәаԥшны ирыдкылан. Аилатәара анхыркәшаха ашьҭахь Жәлар Реизара адепутат Беслан Ҳалуашь аихшьаала ҟаиҵеит Аԥсни Урыстәылеи рзакәанԥҵара агармонизациа апрограмма ҳәаақәа ирҭагӡаны аратификациа зызуз аиқәшаҳаҭра. Агармонизациа аплан иақәыршәаны ҳара иҳадгылаз, нас ашьақәырӷәӷәара азыҳәан сара уи азҵаара садгылт, избан акәзар исыԥхьаӡоит абизнес иалаку ауаа, Аԥсны атәылауааҩы Урыстәыла аус зуа, Урыстәылауаа ара Аԥсны аус зуа, ҳара аҳәынҭқарқәа иҳабжьазароуп, дара аимак-аиҿак русураҿы ианроулагьы, аилыргашьа амҩа иқәызҵо аиқәшаҳаҭрақәа аҵаҳҩозароуп. Иҟоу, нас, ҳара ҳәынҭқарра ҿыцуп, ҳәынҭқарра ааигәа иахәҭоу аинститутқәа ашьақәырӷәӷәара ҳаҿуп, нас, адунеи иазхаҵаны иҟоу аҳәынҭқарраҿы аҳәынҭқарқәа дара рыбжьара ирацәаӡаны убри уа аиқәшаҳаҭра, нас, ҟарҵеит. ҟарҵахьеит, Урыстәылатәи Афедерациа азы иуҳәозар, 100 инареиҳаны аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьоуп абриуа азҵаара изку аусқәа рзыҳәан. Ганкала уазхәыцуазар, ҳара иахьа адунеибжьаратәи аусқәа рышҟа ҳцәырҵуеит, избан акәзар, абизнес знапы алаку аҳәынҭқарра дуқәа, нас абизнесуааи дареи, аҳәынҭқарра аинститутқәа иамоу аӡбарҭақәа, абизнес иалаку ауаа рыхьчозароуп. Аԥсны, нас иқәынхо ҳауаажәлар роума, Урыстәыла ауаажәлар роума, Урыстәылоума, Аԥсноума аус ахырузаалакгьы, аҳәынҭқарра иахьчозароуп дара ринтересқәа, дара ҳарџь иҟарҵаз абизнес азыҳәан уаҩԥсы дырԥырхагамхаратәы. Ари аиқәшаҳаҭра иаҵанакӡом Урыстәылантәи иаауа абизнесменцәа, Аԥсны аус зуа, убарҭ ҳахьчалап, уи амацара акәӡам. Зегьы аҳәынҭқарқәа, ҳара ҳаҩҳәынҭқарк, ҳауаажәлар, нас абизнес аҿы аус зуа рызҭаху, акоммерциаҿы аус зуа зегьы, нас русқәа зыхьчо, русура зыхьчо, дара рхаҭа зыхьчо усуп. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.